Mopa. Makana aga naseng Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko loko mita to salama di akhirat, ite pangkaukenna di lino. Maga batena pangkaukeng. Magello sempajanna, matinulu mangaji, apalagi pabberjama. Naposenna, matinulu senna berzikir. Matolo salama. Atau bawang. Ya. Iya tu ko to mangaji tu, iya to nigi-nigi tu mangaji esso-esso, makkeda Nabitta, "Yatuful malaikatu ala qabrihi." Iya ko engka tau simata mangaji esso-esso, namacci diaya. Ko mate naseng Nabitta, "Yatuful malaikatu ala qabrihi kama yatufu nasu bi baitil haram." Mattawafa matu tedesena kuburuna, iyaro to mate, siaga tebbanna to mattawafa di Makkah. Nah, malaikat, nah, malaikat tenna tau. Cahaya. Balaki secahaya to, alaki balok ko, sisebbu balok, kenal gawe. Engka ke serada cahaya, degaga. Ya ko tau, napi serada, mappul serada. Niga tosi mata mangaji. Tapi ya ko engka tosi ma HP bahas mata-mata. Iko na to massesse kale ladde matu pamata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alissengenna alena pammasena pangalebbita Puang Haji Rahmatia. Engka tu ada senna mancaji papparengngerang lima. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idha." Mabadeni naseng amatengeng naseng muala pangaja naseng Nabitta. Iyaro pangajae duang rupa. Engka pangaja mabbicara, engka to pangaja mammekko. Pangaja mabbicara akorangnge. Makkeda akorangnge, "Qul innal mauta allazi tafirruna minhu." Udangi Muhammad umma'mu makkeda iyaro mitau maneng ko mate. Lari maneng pole matengengnge. Fa innahu mulaqikum, namo maga batena tau mate, pasti siruntu. Yang kedua, pangaja mammekko yaitu kematian. Oleh itu pada malam ini, sebelum saya lanjutkan acara takziah, beliau ridi maneng baca-baca doa Fatihah alena Puang Haji Rahmatia sebagai tanda bettuanna pappoji lao ri alena Puang Haji. Wa ala ahli sholihah ila ruhatil latifat almarhumah ya Puang Haji Rahmati. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Kemudian, kalau bicara ki amatengeng, tentu aga senna mitau manekki mate. Degaga tu tau lo mate, mitau maneng. Namo ustaz si mitau to mate. Yang paling takut mati itu adalah ustaz. Jadi, nodere to mitau mate itu, pada itu daisse kali ya sekoma. Siruntuki malakul maut, makkoe mappakoe aseng mate. Ya. Maneka, mega to de nassempajang, nasaba nangga biasa mate. Tapi di ustaz, ya. Ega masa tau tama. Maneka nasaba dissemani aro laleng-lalengngi, asenna, asengnge amate. Maki ko mate ki maga mata. Ya. Makana iyaro amatengengnge Dena wedding agasang dilesseri. De'to weddikki mito mate. Jaki maka jaki mitoka mate. Magi na mate ko mate, loki pale maka. Na de'tu gaga doangi ko mate, jadi gaga doang. Ajana bettuanna engkaki di lebo'na tana yede, ari sappa asalamateng akhirat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pura de' upancaji ko nase ko rupa tauwe, jingnge sibawa rupa tauwe sangadinna massompa. Aisa massompa, melo manekki salama. Jadi lino ye lepaki bawang makkuraga di lino. Di lino ye lepaki massappa amala. Di lino ye lepaki bawang senna maddoko. Aga asalamakeng iyala, iyanaritu pigau deceng, tettang pappesangkana Puang. Aga naseng Nabitta, khasiral musawwifun, khasiral musawwifun, khasiral musawwifun. Dena gaga bangsa rogi, dena gaga bangsa domo, dena gaga bangsa cilaka, yako engka to tunda iyaro asalamakeng. Dena melo sadar, dena melo toba. Na de'to to mannang di lino. Jadi lino iye, siapa kita bagi lino? Namo pege kilo, namo maga bateta makkaresa di lino, namo maga bateta parke bolata, namo maga bateta bettuanna mangusahaki, namo maga bateta baroba, namo maga bateta mabbura, ko narapi ajaletta, lokani. Alena Puang Rahmatia, madeceng jokka. Mai madeceng jokkana, isenna dicemme, digaukang sesuai dengan ajaran agama. Dicemme, disempajangi, didoko, dijasa diangkra ilemma, dilodoang, apalagi kita aja. Jadi, dena disematu. Jadi, cuma mate. Dena disemaga matu anakta, jampang moki matu anakta, nacemme moki matu anakta. Apalagi paling aliran anakta. Cilakana cilaka. Engka makkokko alirang, iya ko mate tomatoanna. Engka biasa nalira di salo tomatoanna. Manaka nasaba iyaro naseng tomatoatta dena pada liratta, alena musyrik. Dena dina sediano. Nah, cilaka, cilakana cilaka iya ko asenna ko pernah kiana ma. Oleh itu, tentu asenna melo manekki salama. Tentu degaga melo tama ranaka. Niki senna biasa tauwe nissenni maka anu sala napigau. Ya, anu masalah napigau. Ya. Makana Nabitta khasiral musawwifun, dena gaga bangsa rogi, dena gaga bangsa dong, dena gaga bangsa cilaka, dena gaga bangsa bengo, dena gaga bangsa rogingeng, niga to natunda pigau amala, natunda pigau deceng, natuka-tuka pigau dosa. Nisseng makkeda dosa napigaui. Nisseng makkeda anu sala napigaui. Dena gaga cilaka naseng Nabitta pada-padana bangsa. Eh? Makana gasanna, ko ki salama, idi pasalama aleta. Jaki makkedaki, ko mateki dangajingangngi, salamaki, tanda iyatu mappasalama dangajingang. Iyatu mangajinga, iyatu dangajinga to mate pattamba-tamba bae tu. Iya berarti ke ko manreki, aga senna, iyatu coba-coba mi iyatu. Nah, mereka coba-coba na kongki cotona, kana supoppo, ana katodo. Nanti kan takinna. Iyatu do baca Korangnge. Namo dikatemu lagi katellu, wekka 10, ditemu lagi baca Korang, pada tassempajang, tega urusan ya. Terus kita yang ngaji katellu, temu wekka tellu, nanti tassempajang, supaya selamat. Tania pakai mau kita pasalamaki, ini pasalama aleta. Kita coba seko sepeng, atau loke-loke di luar negeri. Loki-loki di Singapura, loki-loki Malaysia, na de'ga paspor. Itikkengngi. Mana paspor? Tidak ada paspor. Itikkengngi. Pedangnya nanti mau dia ngajingaka, temua baca Quran. Namo ke 100 temua ke tetap di tarungku di Malaysia. Tapi ko lengkai ke pasporta, engka mutta, lengka na to jokka, Anakki jokka makkotona wasenna ko ki di linoe, Ini passalama aleta. Bahkan passalama aleta, tobakengngi dosata. Padecengi amalata. Kemudian padecengi padatta. Dosa yang paling berat adalah dosa sesama manusia. Ya, coba perhati itu. Baik, Allah Ta'ala gampang tobat. Aga naseng Nabitta, "Dzambun yughfar wa dzambun la yughfar dzambun jazati." Iyatu naseng dosa Nabitta tellung rupa, dosa diaddampereng, dosata na idi Puang Allah. Gampang iyatu. Laksanakan dosata Puang Allah Ta'ala. Udah pura massempajang terlambat, tobat ki, dampengakka pura massempajang terlambat. Tobat ki, nadampengakki Puang Allah. Tapi matungka-tungka. Pak matungka-tungka terlambat nak mau tobat, pariare senna. Ya, pariare. Ya, Puang Allah Ta'ala nacicci parake, parake. Aga naseng Nabitta. Ma indakum hasanun fa indallahi hasanun. Itu masa makanja maka tu saya Puang Allah Ta'ala. Jadi itu dosa Puang Allah Ta'ala gampang. Ya. Tapi yang paling berbahaya pada terbatas. Dzambun yujaza bihi, muale hakna tauwe. Mususse tauwe, muganggu tauwe. Ya. Aga sana, ya tu biasa ya, ko Ramalangi, matulili ka maccarama, jalalo iko imangnge, jalalo, itu kai matu. Engka imam masiji maksudku. Engka imam masiji gitu. Untuk pasti engka imam masiji ko. Ya. Hah? Pasti engka imam masiji. Iya kan? Apa macam? Iya, imam masiji kan. Jemaahku ya, saya imam masjid, saya ketua masjid, ketua pengurus, ya ketua pengurus ya, imam masjid. Maewa kada ketua. Biasa lo sijago ke masjid, kalau dia manci ketua apa? Ketua ke masjid, ya ke masjid. Ya ke masjid, kan orang masusse itu. Ketua ke masjid. Si masusse masjid, de na magello berjamaah. Tele mange, tele ketua, tele papa, kan de na magello. Manaka, loka tu masjid, loki mapperjamaah, manaka susse, sappa si mappangewang. Matanra tu tong ketua ke masjid si mappangewang, atau de na magello berjamaah ya. Pokoknya si Bapak Bupati mappangewang, maka Bapak, iya mappangewang bolero, sama dero, belum makan. Cuma ini, dia mau apa tahu, nalo masjid, dia gak cicak apa itu. Awe panitia ro, awe panitia. Dia sappa ni ma, masa dia panitia pun masiji ni ko mana tu? Dia di masiji panitia na sappa. Dia panitia, ma dia bi, na masiji moto iye. Tapi na ko tampol ya pun. Itu masiji dia katoki dia gaga deceng, ima ki dia lebih po. Silakan. Ya, senang kerja sih. Tepa imang, ilokaki pataba maki, mappamu tette 10, tu tette 1000 wenni. Nah, dia nak panreki, ya kira tak bisa dia apa. Maka masa ngala, ngala zaman imangi. Wassalam. Jadi, kenapa kami? Dia dasar maksa, lesi. Apa dia tahu? Jadi, tetap paham. Imang, anu, itu si Mega, iya. Jadi, dosa pada terpatu baik itu. Itu imang itu. Ya, ko imangnge, ko mabberusaha kepittara, ko mega muala, ko salama, ko mati. Salama. Padahal tak coba-coba mau. Itu ini ustaz si pura bawa. Loko boleh mala, alhamdulillah mala. Loko boleh mala, alhamdulillah boleh mula mala, rasa akal. Kayak itu rasa akal. Itu ini ustaz si, dia itu susah, di budak bate. Loko mala, itu salama, dia boleh mala, kayak itu insya Allah, tadi ini. Nawissengngi paya, imatto ka wissa, taya tu, itu, kebiasa masiji mamudu. Kata, memang junta wala ada masa kapitara. Ya, namo mana, namo ya, tena Ramallah, ura beda sakka pani, mapa tu. Junta wala ada masa kapitara, kemati, jadi tu salama, anu motono mo. Buat dina ringan male. Merdeka, pada kata ruki ko untuk penceramah. Maka masa dia macceramah male usappa, iko ora salama. Na de gunata macceramah ko, jadi pasalamata. Iya tu nare ngampalo nalunga, maka masa ngampalo sappa, karena kau gaji. Jadi itu dia gaji, macceramah kita aja toh. Jadi mau ini, ya, mau ini itu mela. Ya, na lebih tadi na lo tola Pak Bir. Ya, namun ini itu menerima Allah. Me na tenga lena maulu itu tadi na bau tungkana ki. Kamana kan ini aku juga berangkat mau tungkana ki ini kan. Tapi dengan catatan lima rukona. Pergi rukona ala banyak orang susah. Maka tadampa dia pertama tentu lo magi alena pengajaran, alhamdulillah alena guru. Masalah alena pengajaran, mana pengajaran, pengajaran marah. Sebenarnya ya de boleh mabbicara, de mau pang lah, de pacapur apa aku doang guru tama ceramah, de kasih luka bicara. Tapi ya senang gurutta ya. Jadi aga senang, lisuki memang bicara. Tentu melo maniki salama. Tega mau salamakannya. Ko di pangkoketta ya. Pangkoketta mau. Kana setter lota ya tu naseng di mali pagau. Namo maga cata, namo maga gelarta, namo kiai panrita ulama, tapi ko pangkoketta sisala korangnge, de musalama ko mati. Tannia rodo asenna gelare, tannia kiai, tannia mede pasalama, i pangkoketta pasalama. Adanna gurutta, idi mani pagauki. Nabitta makkeda, maka Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Kalau ko mita to salama di akhirat, ite pangkaukenna di lino. Maga pangkaukenna, maga wate massappa dalle. Biasa ya. Deto ga kepala kawakku. Biasa massafari kan, massafari kan. Matulili ka massafari. Pura ka maccarama ro. Akhir pura Ramalang dari ampelo. Ada ya, sa ampelo ka maccarama. Iya di berbeda ya. Nasa berbeda masjid maccarama satania berbeda. Ya masakke nasori mani. Ya, dewa dia ya. Dewa. Pamanassangi tau anunna, ipa zakat fitrah, itu zakat fitrah ae, dewa di mana saja dipakai miskin. Namun guru mengaji datang di nali atau. Ada sepakir miskin, kan kalau makan guru mengaji. Engka guru mengaji, ustaz, paccarama, apala Korang, mantarni, cuma Korang malangi. Tadi 15 juta naruntuki, tapi na mengaji 70 mengaji na nalamana fitrana. Yang paling berat dosanya itu adalah orang yang pintar membaca Al-Quran, adalah guru mengaji dan ustaz, tapi mengambil yang haram. Dua tamara nake itu naik pas sumpah barahale nasa Nabi. Biasa ki mita to? Jadi aku biasa mita, mita, mita maparo. Kemarin itu dua malam yang lalu, Nabi ka matasi. Tapi lo kan akar. Susah, jata rampe ya, nah, jata rampe ya. Nah, pemate, nah. Oh ya, itu semacam roka ya, toh. Jadi, nah, apa sedang lagi? Sedang lagi. Maka ibu kemarin doka, kamana nasa? Nunda kota. Talomo ka, de upake talomo ini. Bukan tano ustaz. Ya ustaz kan, nasa dia pegang bilang, saya tidak, saya juga punya harga diri. Punya harga diri. Nah, telepon sih kan, mari lagi gak kesuwen, nata jamana kita. Maka kan maka ki leleng mau ceramah, mau ceramah ya. Iya ada otomatis kan, jadi baca ceramah otomatis. Ya. Nase matu pale kani kata dampeng kali. Jadi semacam ramai ya kau sipon ada kau sesi. Nah, dipagguru kalau pas selama nih, belum matoro. Nah, tahu ini. Ya. Biasa maccarama ka, nabisik ya, Ustaz, jang malampe ladde di kamar, saya kalau mau kan, kalau kan ini aku kerja, saya ceramah. Lo kok soalnya tahu, eh? Dia selama. Ya, makanya tak ada apa tadi. De'gaga gunata, Pak, Bu, ya kok tudangi makkokko karena sama kata dia. Ini makkokko de. Wadiki mopo itu silakan. Ayo saya kalau ki berubah menjadi baik, wadiki selamat, tapi kalau dia tetap kepada dosa, jangan harap selamat. Ya. Makana senna, iyanaro perlu kita pikiri kaleta. Ko mate kitu, dena tu gaga yaseng toba di akhirat. Dena toba di akhirat. Jadi nengka mopa. Makana aga naseng Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko loko mita to salama di akhirat, ite pangkokana di lino. Maga batena pangkokang. Magello sempajanna, matinulu mangaji, apalagi pabbere jama. Naposenna, matinulu senna berzikir. Makkolo salama itu. Akora bawang. Ya. Iya tu ko to mangaji tu, iya to nigi-nigi tu mangaji esso-esso, makkeda Nabitta, "Yatuful malaikatu ala qabrihi." Iya ko engka tau simata mangaji esso-esso, namacci diaya. Ko mate naseng Nabitta, "Yatuful malaikatu ala qabri kama yatufu nasu fi baitil haram." Mattawapa matu te dasenna kuburuna, iyaro to mate siaga tebbana to mattawapa di Makkah. Nalo malaikat, na malaikat tenna tau cahaya. Pallaki secahaya to, alaki balok ko, sisebbu balok, kenal gawe. Engka ke serega cahaya, degaga. Ya ko tau, napi serat, mappo serega. Niga to simata mangaji. Tapi ya ko engka to simata HP, bahas mata-mata. Iko no to massesse kale ladde mantu pamate. Jadi HP, Facebook. Iya mako biasa lo kagak di bolana te, dia tak tahu. Wasa dia tak tahu, tiba kan. Assalamualaikum, jamat ya. Assalamualaikum, jamat ya. Bola kosong ini tak tiba kan dengan. Sisenna massu maneng pada kamarana, anakna mattani HP, siaga kamar massu maneng tena, aga, Pak, aga, Pak. Coba bayangkan. Ya ko HP ta iya tu semata-mata setiap hari itu, iya nu biasa. Itulah anak buahnya Dajjal itu HP. Apana HP ta nalangki beribadah. Massempajaki HP tinggal, asenna dena tahalangi mangaji, massempajaki mabbala, dena ta sempat lao kemarin HP, HP bawa, aga berita kerodo, menonton, menonton, menonton. Mana mau ke cara nonton, ke cara nonton harapan. Tapi ko lainni, apalagi Shopee, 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 Shopee. Mati ko matu, timpa matu, ditimpa matu amalamu. Mappamula ele, Shopee, Shopee, Shopee. Masa pajamor mabbala pun Shopee, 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 Shopee. Bisa aja tuh Pak ini, apa? Pada pun apa? Ya, saya maka sessa de tu bandingai bini ku HP Android. Wattuna HP biasa magello anreku, mako pedega. Oka manre, aka maka tu, ada tu. Mino, ada tu, dia kan jam pajak, dia nak apa? Loki mace, sini di bawah. Dia mau bagi itu, dia madiki bawah, pancing aja nggak mau dong, komo. Sini di bawah. No, saya apa sih, Pak, sih, di bawah. Makana tadama kali, iyanatu HP ya, iyanatu akhir zaman, dia tu mancai godaan berat bagi kita. Itu mako karena apa? Anaknya. Termasuk anak ujian, dia nanti kita magguru, HP bawa. Nah, ini dia kalau kita mau ujian, di pala mana, boy? Coba ini sekarang ini, inilah Dajjal yang kita tidak tahu itu HP itu. Kenapa kamu ini HP kok? Kebiasaan kita nenek-nenek di puskesmas, kan? Puskesmas. Sudah anak karena nenek-nenek. Buat HP Android. Mau Facebook toh, kata dulu ya. Udah tahan. Karena HP lo makan miko kamase, lo mama bilang, astagfirullah, astagfirullah. Sedangkan malolo mate, apalagi ko macono. Ya, maka tadampakade, ya senang, kalau ki salama, tapadecengi ro, padecengi, padecengi doa teppetta. Aja mau tapada teppetta. Ya, engka tu mako tu mangka solang. Makkeda, engka biasa iye, engka biasa iye, ima iye, ima. Nakkeda, maka baca nasa Sayyidina Muhammad. Na de na dibaca, bid'ah. Makkeda, de nissengi tau iya merendahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ko engka to makkeda, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bid'ah Sayyidina, masolangi teppe'na tayya. Gurutta Puang Haji Junaid, teko maccana gurutta Puang Haji Junaid. Ya, asera ka to masih ko di Sengkang. Ko ka di bawah bokona gurutta massempajang, ko di pesantren dina ko, kena baca tu Sayyidina, na dina ka protes. Neka kega ko pole massikola iko. Na da wani matappa macca ko deska. Ko ko bawa tembo tappa macca mama ko ke. Na iga guru mo keribon. Ita guruna mattopi-topi, majeno-jeno. Iyaro macceri. Taccicekki tu bawa mate, kuasai jokka ngammu pake salama. Aga naseng Nabitta, 73 golongan umakku ceddi bang salama tama suruga. Satattariqu ummati ila salasatin wa sab'ina firqa. Wasna wa sab'ina finnar, wahidun fil jannati wasna wa sab'ina finnar. 73 golongan selama ini masuk paling, astagfirullah, astagfirullah. Ceddi bang tama suruga, 72 golongan tama maneng ranaka. Niga tama suruga, apa cerita gurutta Puang Haji Junaid. Haji Junaid, niga tama ko ke? Silaongi melo doang riolo, tapi dena di melo doang. Melo doang nasa, beda, beda melo doang. Ko makkeda ko melo doang, ko massempajang, beda. Iko yo tama ranaka. Manaka, Pak, protokol melo doang riolo, sitampeki. Nah, ini dia kan makkeda. Makanya kau makkeda, berdoa itu beda, ko massempajang, beda ko mati, jadi melo doang itu. Ko massempajang lah, buat jatuh mau talking itu. Manaka, ada yang makkeda haram melo doang. Nah, ko makkeda ko haram melo doang, ko massempajang, haram melo doang. Magi pale melo doang tama kamar mandi. Iya, cari. Nawatanna to massempajang, sino solangi. Melo doang ko massempajang, beda. Baca Sayyidina, beda. Mamudu, beda. Mameraja, beda. Lokka ta massoro-soro di solo, mali passaman, mali passabbing, lokka mappaleppa di batang jujur, de nakana beda. Nabocoki ka, nabocoki kuburu te, nakana beda, massolang metta, tu nanti, bapak sempajang massolangi. Mega macce, mega tolo. Mega macce. Iya, tolo mappadongo-dongo, to macce, to bengo. Cuma mappadongo-dongo, to bengo. Silang. Masengega, masengega cule-cule roro bangsa. Sayyidina, Aisyah Sayyidina, ponggawana Nabi e. Ada ponggawana Nabi. Sedangkan Kiai dihormati gurutta Kiai Haji Faturrahman, Kiai dihormati. Gurutta Kiai Haji Lukman Arake, Kiai Lukman Arake. Nabitta pura makkeda Kiai Nabitta. Maka Kiai, Kiai Nabitta. Lo baca pesan Muhammad, Muhammad, tak ada acu. Kenapa Muhammad? Sedangkan kita coba Nabitta. Engka yede, engka seddi to bettai wettunna Bani Israel. To benna ye. Iye to liwa aja dalana tau ye. Ceddi kampong cecce manenni wettunna Nabi Musa. Ceddi kampong, de gaga pujiwi. Napakara-kara maneng tau e. Mate de gaga patabai, mate maneng ceddi kampong. Mate de gaga patabai, cuma maka mate maneng. Turungi wahyu Nabi Musa. Musa, loko patabai tu mate, mate Musa. Mana kepala to jasi, Pak, ero? Majasi pana pa, apa kara-kara mana tau e? Makkedai, makkedai Puang Allah Ta'ala, makkedai Musa. Aga Puang, pura tabbana lemma, makkutana Musa. Puang, magi nengka ero tau e tu majasi, Pak, ceddi kampong pakara-kara mana. Jadi, ga puji kampong, Puang. Mana kata suruh kau tabbawa, nanti kita mukasa paturu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Musa, iya tu naseng Iya tu tau mate tu memang bettai tu. Tapi purana baca kitab Taurat, narutuseng Muhammad, massalawa imam. Iya baca jadi massalawa. Nasabari ricuna Nabi Musa patabbala. Nako makkeda ko Sayyidina, aga Sayyidina, imam masigi. Mana imam masigi? Pak, ya, mau masigi. Ini mata kaji mau bahas itu. Dia pun mau jadi ko dulu. Ya, mangaji memang di sini. Ya. Coba saya bayangkan, mega tu mako kalira mako acce, mungkin ko kalau macce, dewa caki, tapi mati kita sesekali. Ya, ko misalnya memang ajaran lagu teman jujur ne, sita ko poli ko mati. Udah terus terang. Mako kare, mega magala pas sekolah nak, magala gaduna, magala nuna, magala di pagur, na pagur. Nah, titika, iko na dewa, karena mau baca doa dilarang, tidak boleh baca doa. Aga passalama Nabi Ibrahim waktunna ditunu api? Aga passalama, Pak? Alena bangun Ka'bah e, tania, Pak. Sempajanna tania, pakkarobana tania, hajjina tania. Aga passalama, paddoangenna passalama. Degaga robai apie mancaji makecce sangadinna paddoangeng. Mekke Nabi Ibrahim waktu nabaca paddoangeng, "Qulna ya naru kuni bardan." Mekke, kena dega wassalama, mate, nacoku kasilang. Aga roba rabbi mancaji makecce, degaga roba sangadinna paddoangeng. Aga passalama Nabi Musa, wettunna dilalui Firauna, tasi dolona, tettong tasie, Firauna dibokong. Aga naseng ummana, Musa, sessele ko maceddi ko. Bokong mappunana, tasi dolo, Firauna dibokong. Sessele ko macce, maki Musa, tennamo, pa jolo, mata ko macce, tennako jolo. Ero ummana Musa, mau kumra, ni kan. Mau nabi, nabi, nabi. Lah, apa pakai kita bokong Firauna macam ni? Magi ni mapake, tasi dolo, loki no mati ki. Dia to no mati toki. Mati Musa, tanah do, tanah mati dia minta ma perwata sama toke lo. Mila dari Musa. Nagapang nagasan, wa kasaka, na nagapang takan. Nagapang takan di tasie, tappa langsung lepa wae kiri kanan. Tappa langsung mancaji otattana. Aga paleppangi wae. Sempajang Nabi Musa, puasana, dakwana, pakkarobana, zikirna, bukan paddoangenna. Nah, kau kata dalam melo perlu sempajang, maka Nabi tetap matompo ya, tu dia perlu pengelolaan. Mana kau mau sempajang melo, nasaba kau mau melebih pada diterima. Di Bone subur itu aliran. Paling subur itu aliran di Bone. Silakan, Pak, silakan. Silakan. Tapi mari kita sesat. Aga passalama Nabi Yunus? Nabi, aga passalama? Paddoangenna, Pak. Paddoangenna. Ya? Makana, ya, ko engka to passikola anak dene lebang, mucilaki alemu ya. Mucilaki alemu. Magala nasa, magala nasa, magala memang, magala memang, tapi de misseng aga ro, misseng mo paham akidana. Katu tu adira mako, kan di pola kali asa tudang. Pappada Nabi Adam. Tudang biasa, pappada Nabi Adam lopong. Wah, gak apa-apa tiga guru, Pak. Misseng pola kali, pada lopong Nabi Adam. Kan kalau apa aja? Summa stawa alal arsh. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. Pura pancaji langi sibawa tanae dalam jangka 6 hari. Pura pancaji langi sibawa tanae nappa tudang di arase, tudang ikoro. Alena de nisseng mabbasara. Bapak perangi, de nisseng manahau, de nisseng massarapa, de nisseng sengarudi, de nisseng sebalaga. De nisseng sembarang akkorangi di bettuangi ko de muka ilmunna. Misalnya ilmu tafsir, usul tafsir, usul hadis, usul hadis, asbabun nuzul, asbabul wurud hadis, musamero, kada senahau, kada sesarapo, musamero, kada sengarudi, Kesebelaga, makaniah, tasriyah, istiarah, majaz, bismillah, lokka mabettuangngi. Ko carana na lokka bettuang Akorangnge, iya ko lokki bettuang Akorangnge, bubarkan bani pesantren. Iya gunana, Pak, pada diruntuh rono. Kemarin Allah Ta'ala, "Wala ta'tul buyuta min zuhuriha." Aja muttama ri bolamu pole pintu ri munri. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Kalau muttama ri bolamu pintu dolo. Pertama ini ada katanya, pintu ga, tanna pintu bola. Harang ditamaki bolata pole pintu di boko. Yaitu lah ko iyaro tabettuangi, dena diki tama di bolata. Harangi ko tamaki di bolata pole pintu di boko. Allah Ta'ala harangi. Ini ketamaki bolamu pole pintu dolo. Aja ro, beneta naseng bolata. Beneta siaga pintuna. De' dissenni. Iyaro capolata apa nasaba raja ya, napake pintu bondi. Naharangi. Nah, ko de' mesti mana apa ta? Oh, pintu bola saja. Jadi, tiga pintu bola apa? Itu ada mau apa lo biasa macam bangun. Ini kata macet, Pak. Itu macet kan bangun toh. Apa lu bangun? Iya. Nah, kayak guru tambo dalil. Itu semacam apa? Malampu ada, Puang. Sedangkan lampu rata, nasi mau pakai cuy-cuy. Ya, nah, kamu cocok. Dalam Tuhan kade, ero uparingerangiki. Siaga ustaz sudah. Magi rasa, magallo nasa, magallo mana dirangi? Masalah tobat tidak ada. Magallo mana dirangi, masalah tepung gitu. Mubatto, nggak masalah.